আপন, জুড়ে থাকে বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন, স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy. Prime Energy Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Kwraksalo Town Hall nogo 2025 bisio Madhyamik tei kuchuk Madhyamik o kaham marks manwi pass khlainai rokno yapharjakha borom tei sokat. Manjakha Bordowali Mondol President Semol Kumar De, Sodor District President Osim Bhattacharjee, Corporators Abhijit Mollik, Ratna Dotto Akosong. CPIM ni haste tangphang eba Politburo ni adong Jitendra Chaudhary language ni knowledge tongmani no twiwi swngmung tisaka Montri Ratan Lal Nath. Kwraksalo State BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi o kokno saka Montri Ratan Lal Nath. Kwraksalo Badharghat Maitripoli Agriculture pukhuri o twi tukunani thangwi pukhuri o kwlwgwi thwikha khoroktham bororok. Borokni mung Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Paithago fire service ni adongrok phaiwi o khoroktham bororokno rescue khlaiwi twlangjakha sakham nogo. Haino hai TR01BG0763 marani khungsa Maruti malkhung tei TR03C4340 marani khungsa auto malkhung thuta lema bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Sipahijola Nokaghat amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Laithangnai saltham salbrwi romwi Bangladeshi tei Rohingya rokno deport khlaijaknani bagwi sanlaimung tisawi tongmani Tipra Motha. Abono tei paithago khuk kengkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Khungnwi bike malkhung nahlalai thutai lema bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Sunamura thanani Koraliamura amchaio. Paithago sago dukhu mannairokno puila twlangjakha Sunamura Primary Health Center o, aboni yagulo tei khoroknwino refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Kwraksalo Town Hall nogo 2025 bisio Madhyamik tei kuchuk Madhyamik o kaham marks manwi pass khlainai rokno yapharjakha borom tei sokat. Manjakha Bordowali Mondol President Semol Kumar De, Sodor District President Osim Bhattacharjee, Corporators Abhijit Mollik, Ratna Dotto Akosong. Aswk puilani pandao manjaknai narwuirokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar musungwi pandano chwng sobai rwkha pandao manjaknai narwuirok. Aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Kwraksalo Town Hall nogo 2025 bisio madhyamik tei kuchuk madhyamik o kaham mark manwi pass khlainairokno yapharjakha borom tei sokat. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, aswk je madhyamik tei kuchuk madhyamik o kaham mark manwi pass khlainairok phainai salo hoda tei hakotorno swkangwi twlangnani bagwi intellect, knowledge tei intelligence no kaham jagao thepanani bagwi. Abono karwibo aswk rwngsrwngnairokno twiwi teibo dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk abo hai khe borom tei sokat manmani bagwi rwngsrwngnairokni bisingo nukjakha khatungmung. Surya Tapa, Surya Tapa Sengupta. ক্যান্ডিডেটসদের উদ্দেশ্যে বলছি, আহানা দত্ত, ইস্মিতা দত্ত, এদিকে, এদিকে। সূর্য থাপা সেনগুপ্তা। অনেক কিছুই দেখছি এবং শিখতে চেষ্টা করছি। আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন, আমরা সবাই জানি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি পরীক্ষা পে চর্চা এই অনুষ্ঠান একটা করেছিল, নিশ্চয়ই আপনাদের মনে আছে। পরীক্ষাকে চ্যালেঞ্জ হিসেবে নেওয়া, এটা টেনশনের যাতে বস্তু না হয়, সেই দিকে উনি সবসময় চিন্তা করতেন। প্রতি অনেক বছর ধরে উনি এটা করছেন এবং আমরাও সেটাকে শুনতাম, দেখতাম। বিভিন্ন স্কুলে আমাদের উপস্থিতি ছিল। টিভির মাধ্যমে উনি কিভাবে মানুষকে, যারা স্টুডেন্টরা আছেন, তাদের যে স্ট্রেস থাকে, তার থেকে কিভাবে মুক্ত রাখা যায় পরীক্ষার ক্ষেত্রে, পরীক্ষার সময়, সেই ব্যবস্থা উনি করেছেন এবং আগামী দিনেও করবেন। তো এই ধরনের তো অবস্থা আমরা আগে কোনোদিন কোনো প্রধানমন্ত্রী যে কেউ দেখিনি। এই যে স্ট্রেস রিলিফ করা, এটা একটা সাংঘাতিক বিষয়। সারা বছর ধরে আজকে এখানে উচ্চ মাধ্যমিকে যারা পাশ করেছেন, এখানে মাধ্যমিকে যারা পাশ করেছেন, যারা মাধ্যমিকে পাশ করেছেন, আরো 2 বছর উচ্চ মাধ্যমিক, তো এই তো স্টেপস জীবনে সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়ার জন্য, these are all মানে স্টেপস। সেই স্টেপসের পাশাপাশি যদি এরকম ব্যক্তি বা গার্জিয়ান থাকে, গার্জিয়ানরা তো ঘরের ভিতর গার্জিয়ান তো আছেনই, মার বিষয়ে mother is the best teacher বলেছেন। বাবা তো থাকেনই, বাবার অবদান তো ভোলা যায় না। গত পরশু দিনই ফাদার্স ডে গেল, অনেকে সোশ্যাল মিডিয়াতেও দেখলাম যে father is best, কিন্তু mother is also the best. যে সেই জায়গায় আমরা সবাই মিলে আমার ছেলে মেয়ে ভালো রেজাল্ট করুক, যার যার মতো করে সবাই চেষ্টা করে, যে যে জায়গায় থাকুক। তো আজকে যারা এখানে 60%, 60 বা 60%-এর উপরে যারা পেয়েছে, এই 8 নং বরদোয়ালি বিধানসভার অন্তর্গত 60%-এর উপর থেকে যারাই পেয়েছে, তাদেরকে আমি এই যে সাফল্য ওরা পেয়েছে, আন্তরিক শুভেচ্ছা ও ধন্যবাদ জ্ঞাপন করতে চাই। যারা 60%-এর নিচে পেয়েছে, এর অর্থ এই না যে ওরা সাফল্য করে, সাফল্য পায়নি, তারাও পেয়েছে, কিন্তু জায়গার কারণে আমাদেরও লিমিটেশন করতে হয়। তাদেরকেও আমরা শুভেচ্ছা জানাতে চাই। মন খারাপের বিষয় নয়, এবং ভালো, মানে পরীক্ষায় ভালো রেজাল্ট করলে আগামী দিনে একদম ভালো হবে, এরকমও আমরা বাস্তব জীবনে আমরা দেখেছি। অনেকে কম নম্বর পেয়েও বাস্তব জীবনে অনেকে ভালো করেছে। কাজে ধৈর্য এবং যদি অধ্যবসায় থাকে, তাহলে যে সমস্যাটা আছে তার থেকে বেরিয়ে আসতে পারে। Aswkni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Bordowali Mondol President Shyamal Kumar De, Sohor Sodar District President Asim Bhattacharjee, Corporators Abhijit Mallick, Ratan Dutta Akosong. মিষ্টির ব্যবস্থা রয়েছে, আপনারা মিষ্টি নিয়ে যাবেন। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Rammohan Bhattacharya. এদিকে, এদিকে। এদিকে, এদিকে। CPIM ni haste tangphang eba Politburo ni adong Jitendra Chaudhary language ni knowledge tongmani no twiwi swngmung tisakha Montri Ratan Lal Nath. Kwrak salo State BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Montri Ratan Lal Nath. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, language no twiwi knowledge thik kwrwi hinkhe kok sanani eba ability power kom wngo hwnwi. Abai kheno Politburo ni adong Jitendra Chaudhary haino hai disability ni sinimung rwkha hwnwi. Aro kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, bwkhak state o CPIM ni kaisa tang bwtango kok sanani thangwi LOP Jitendra Babu MP Biplab Kumar Deb no twiwi kaisa koklam samani. Aro BJP Tipra Motha tei Assam hasteni tabukni montri okrano batpar hwnwi sakha. তার ভাষা জ্ঞানের অক্ষমতাকে তুলে ধরলেন তার বক্তব্যে। রাজ্যের একটি মহকুমায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে তিনি বলেছেন, "লম্বা যত আহাম্মক তত।" এই কথার অর্থ কি দাঁড়ায়? যে যত লম্বা সে তত আহাম্মক এবং নির্বোধ। আরো কি বলেছেন? বিজেপি বাটপার। আরো কি বলেছেন? তিপ্রা মথা বাটপার। আরো কি বলেছেন? আসামে একজন বাটপার আছে, উনি আগে স্বাস্থ্যমন্ত্রী ছিলেন, বর্তমানে মুখ্যমন্ত্রী। উনি শ্রদ্ধেয় মুখ্যমন্ত্রী হেমন্ত বিশ্ব শর্মাকে বুঝাতে চেয়েছেন। আমার বক্তব্য হলো, এই যে জিতেন বাবু আবার কিন্তু ওনার যাচ্ছে না কোয়ালিটি। তিনি এ কথাটি মাথায় রেখেছেন যে রাজ্যের এবং রাজ্যের বাইরে অনেক কমিউনিস্ট নেতা রয়েছেন যাদের উচ্চতা আমাদের বিপ্লব বাবুর থেকে অনেক অনেক বেশি। এবং তার দলে যারা দৈহিক উচ্চতার দিক থেকে, তারা সকলেই, জিতেন বাবু বুঝাতে চেয়েছেন, তারা আহমক এবং বুদ্ধিহীন বলে ধরে নিয়েছেন বলা যায়। জিতেন বাবু তো জানেন না, আমেরিকার যে বিখ্যাত বিজ্ঞানী রবার্ট ওয়াল্ডোর দৈহিক উচ্চতা 8 ফুট 11 ইঞ্চি। আমাদের দেশের বিখ্যাত লেখক বিকাশ উপল্লা, হরিয়ানা, দৈহিক উচ্চতা 8 ফুট 2 ইঞ্চি। চিত্র পরিচালক সত্যজিৎ রায়, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর, সৌমিত্র চট্টোপাধ্যায়, এরকম বহু ব্যক্তিত্ব রয়েছে যে তারা দৈহিক দিক দিয়ে অনেক অনেক বেশি উচ্চতা। এখানে সাংবাদিক বন্ধুর মধ্যে অনেক আছে লম্বা লম্বা, এটা তার দৈহিক বিষয়। তো এই যে, অথচ তার কথায় এই যত লম্বা আছে সব আহমক এবং নির্বোধ। জিতেন বাবুকে তার দলের মাননীয় মানিক সরকার, উনিও লম্বা, এবং অঘোর দেববর্মা, উনিও লম্বা। আসল কথা হলো ভাষা সংক্রান্ত জ্ঞান ঠিকঠাক না থাকলে কথা বলা বা বোঝার ক্ষমতা কম থাকে। Aboni no rwgwino a salo koktwma panda khlaiwi Montri Ratan Lal Nath kok sakha kebengni borokni ojama Jitendra Chaudhary no twiwi. A patimungno twiwi Montri Ratan Lal Nath teibo sakha, abohai kokrok sawi lachimung phunukha Jitendra Babu hwnwi. Aboni bagwino Jitendra Chaudhary kaham kwrwng tongkha hwnkhe nakarmungrok sanani nango hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo Badharghat Matropoli Agriculture pukhuri o twi tukunani thangwi pukhuri o kwlwgwi thwikha khoroktham bororok. Borokni mung Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Paithago fire service ni adongrok phaiwi o khoroktham bororokno rescue khlai twlangjakha sakham nogo. Uanamasingcha koktwma kasui phaikha kwrak salo Badharghat Matropoli amchaio. A salo agriculture ni pukhuri o twi tukunani thangmani khorokbrwi bororok. A khorokbrwini bisingo khorokthamno twio kwlwgwi thangmani koktwma. Abohai patimungno nukha hinkheno amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service tei police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service tei police. Paithago twio kwlwknairokno rescue khlaiwi twlangjakha haphangni sakham nogo. Aboni yagulo patimungni koktwma mankheno amchaini MLA Minarani Sarkar patimung thaio thangwi sogwikha. খেতে বসছিলাম, তখন আমার মাতৃপল্লী রতন দা, রতন ঘোষ। তিনটা ছেলে জলে পড়ে গেছে, তার মধ্যে একটা পেয়েছে, উনি মারা গেছে, আর দুটোকে একটু খুঁজে পাওয়া যাচ্ছে না। তখন আমি তাড়াতাড়ি করে এখানে চলে এসেছি। তো দুটোকে এখন খোঁজা হচ্ছে, দেখা যাক। খবর পাই যে বাধারঘাট মাতৃপল্লী এগ্রিকালচারে এখানে একটা পুকুর, এখানে তিনটে ছেলে স্নান করতে এসে জলে ডুবেছে। তখন খবর পেয়ে আমরা আসি এবং fire service team আসে এবং পুশ করে প্রথমে একটা ছেলেকে রেস্কিউ করে হসপিটালে পাঠায়, পরবর্তী সময় আরও দুটো ছেলেকে রেস্কিউ করে হসপিটালে পাঠিয়েছি। আমার পাড়ার একজন ছোট ভাই আয়া ডাক দিছে যে বলে তারা লগর বন্ধু বান্ধব আরো তিনজন আছিল, চারজন একলগে স্নান করতে আইছিল, তিনজনে কেন জলের ভিতর থেকে তো ওই যে ডুবে গেছে। তো আমি যথারীতি ওইদিকে খবর পাই, ওইখান থেকে হয়তো বা 10 মিনিট পরে যে আমি আইয়া একটু খোঁজাখুঁজি করার পর একজন পাইছি, তো হের লগে কথা দিয়েছি বলে হ্যাঁ কইছে আর দুজন আছিল, বাদ বাকি। Phiyaba sakham nogo thangwi sogwimani yagulo sakham nokni sak nangnairok o khorokthamno thwikha hwnwi sakha. Salsani salo abohai khe amchaini khoroktham sikla twio kwlwgwi thwimani bai nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khammung. Patimungni kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kha phla. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai TR01BG 0763 marani khungsa Maruti malkhung tei TR03C 4340 marani khungsa auto malkhung thuta lema bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Sipahijola Nokaghat amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Kwrak salo haino hai TR01BG0763 marini khungsa Maruti malkhung tei TR03C4340 marini khungsa auto malkhung thutai laima bai sago dukhu mankha khoroknwi malkhung sonairok. Auto malkhung sonaini mung Taposh Sarkar tei Maruti malkhung sonaini mung wngkha Komol Debnath. Patimung Sepahijala Nokaghara amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aswk abo hai khe thutai laimani bai Maruti tei auto malkhungni bisingo nukjakha deramung. দাদা, আপনার নামটা কি? তপন সরকার। বাড়ি কোনখানে? উদয়পুর jail road. Lahar patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manaino tabuk Bishalgarh sakham nogo saknamjagwi tongmani koktwma. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. দেখি। খুলেন তো দাদা, দরজা খুলেন। চাবি আছে? চাবি জানি কই, এটা অন হয়ে গেছে তো গাড়ি। চাবি তো নাই এটি। Laithangnai saltham salbrwi romwi Bangladeshi tei Rohingya rokno deport khlaijaknani bagwi sanlaimung tisawi tongmani Tipra Motha. Abono tei paithago khuk kengkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. O salo kok sanani thangwi Jitendra Chaudhary sakha, Tipra Motha achaimani 2021 bisio thwngkwrwng bodol bisiba phano pungyakho, phiyaba bisi brwio Greater Tipraland, one last fight, no compromise, abo hai hwnwi dal bidal goal post tisawi tubumani hasteni lukurokni bwskango. Abo hai kheno hasteni lukurokno dal bidal jwngjalo khiklaiwi kwtal kwtal sanlaimungrok tisawi tubukha. Abo hai hwnwi no sakha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. আসলে এই রাজনৈতিক দলটি বিগত মাত্র এই 4 বছর সময়তে, 21 সালে মাত্র এই দলের জন্ম, 5 বছরও পুরো হয়নি। এই 4 বছরের মধ্যেই ইতিমধ্যে Greater Tipraland, One Last Fight, No Compromise, Tiprasa Accord, অর্থাৎ এক এক সময়তে এক এক ধরনের গোল পোস্ট রেখেছে, কিন্তু কোনো গোল পোস্ট গোল করতে পারে না, অর্থাৎ তাদের দাবি পূরণ করতে পারে না, পূরণ করার কোনো উদ্দেশ্য নেই। কাজেই এই সরল সিধে মানুষদেরকে একটু বিভ্রান্ত করে মুখরোচক নতুন নতুন দাবি তুলে এগুলি করাচ্ছে। মানুষকে এগুলি বুঝতে হবে, এর পেছনে আসল উদ্দেশ্যটা কী। Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum chini khorang. Khungnwi bike malkhung nahlalai thutai laima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Sunamura thanani Koralia Mura amchaio. Paithago sago dukhu mannairokno puila twlangjakha Sunamura Primary Health Center o, aboni yagulo tei khoroknwino refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Salbormo kaisa khe kaisa thaio lahar patimungni koktwma kasui phaio, abo hai kheno haino hai tang sal horo khungnwi bike malkhung naharlalai thutai laima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Sunamura thanani Koralia Mura amchaio. Patimungno nukha hinkheno amchaini lukurok sago dukhu manairokno Sunamura Primary Health Center o twlangwi thangkha. Phiyaba khoroknwini sak belaino hamya wngmani bai borokno refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. RTA case. MD একজনের নাম হচ্ছে সাইফুল ইসলাম, 21 বছরের, আতিকুল ইসলাম, 42 বছরের, আর রিমন, 18 বছরের। তিনজনের condition stable, but ওদের কিছু মাস্কুলোস্কেলেটাল ইঞ্জুরিজ ছিল, যে কারণে ওদেরকে হায়ার সেন্টারে রেফার করা হয়েছে অর্থোপেডিশিয়ান কনসালটেশনের জন্য। কোথায় কোথায় আঘাত লাগে ওদের? সাইফুল ইসলাম, ওর ডান হাতে আঘাত লাগে, সরি, সাইফুল ইসলামের বাঁ হাতে আঘাত লাগে, আর আতিকুল ইসলামের ডান পাতে। তার মধ্যে কজনকে রেফার করা হয়েছে? তিনজনকে রেফার করা হয়েছে, এর মধ্যে দুজনকে রেফার করা হয়েছে হায়ার সেন্টার জিবিতে for further treatment, আর একজনকে রেফার করা হয়েছে মেলাঘর হসপিটালে সিটি স্ক্যান করার জন্য। Aswk abo hai khe lahar patimungo kwlaimani nugwi nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno kitingwi srapsani bagwi nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Kwraksalo Town Hall nogo 2025 bisio madhyamik tei kuchuk madhyamiko kaham marks manwi pass khlainairokno yapharjakha borom tei sokat. Manjakha Bordowali Mondol President Semol Kumar De, Sodor District President Osim Bhattacharjee, Corporators Abhijit Mollik, Ratna Dotto akosong. CPIM ni haste tangphang eba Politburo ni adong Jitendra Chaudhary language ni knowledge tongmani no twiwi swngmung tisaka Montri Ratan Lal Nath. Kwraksalo State BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi o kokno saka Montri Ratan Lal Nath. Kwrak salo Badharghat Matripoli Agriculture pukhuri o twi tukunani thangwi pukhuri o kwlwgwi thwikha khoroktham bororok. Borokni mung Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Paithago fire service ni adongrok phaiwi o khoroktham bororokno rescue khlai twlangjakha sakham nogo. Haino hai TR01BG0763 marani khungsa Maruti malkhung tei TR03C4340 marani khungsa auto malkhung thuta laima bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Sipahijola Nokaghat amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakte sakham nogo. Laithangnai saltham salbrwi romwi Bangladeshi tei Rohingya rokno deport khlaijaknani bagwi sanlaimung tisawi tongmani Tipra Motha. Abono tei paithago khuk kengkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhury. Khungnwi bike malkhung nahlalai thutai laima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Sunamura thanani Koralia Mura amchaio. Paithago sago dukhu mannairokno puila twlangjakha Sunamura Primary Health Center o, aboni yagulo tei khoroknwino refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai bisi basi umorni khoroksa chakra sak sakno kotok sorowi thwikha mung Kinkor Debnath. Patimung Uttor Joyralam amchaio patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak salo bihik regao thangsani sak sakno kotok sorowi thwikha khoroksa bisi bachi umorni khoroksa chakra, bini mung Kinkor Debnath. Patimung Uttor Joyralam class 12 school gana amchaio. Abo hai patimungno nugwi mankha bihik regani nogo kiphil phaiwi. Patimungno nukha hwnkheno chirik mokorok wnglaikha. Paithago bihikni chirik mokorok khorang khnamani bai nok arini bororok patimung thaio thangwi sogwikha. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha, abono twi mungsa sawi manliya nukhungni bororok. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. তানে মারু দে, তানে হঠাৎ ইয়ো ফাঁসি দিয়া লাইছে ঘরের ভিতরে। তানে মেইন নাম কিঙ্কর দেবনাথ আর কি। এমনি কোনো আমরা কোনো বেজাল টেজাল কোনো ঝামেলা টামেলা দেখছি না। তানে মিসেসে রেগার কাম গেছলো, রেগার কামের থেকে আয়া এই অবস্থা দেখছি। তানে বয়সটা আনুমানিক 50-52 এমন হইব আর কি। ও মেয়ে আছে দুইজন। এই জায়গাটার নাম হলো উত্তর চরিলাম বনকুমারী স্কুলের সাথে আর কি। পুলিশ এখন পর্যন্ত আসে না। Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimungno twi chetugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi BJP bodolni bana yakarwi three family ni 17 voters romkha Congress bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha Congress bodolni achukphang Deepak Chakraborty tei tangphang yakchu Habil Miano khobwi tei kubun adongrok. Aswk Sunamura Congress Bhabono kaisa pandani bisingtwi BJP bodol bana yakarwi three family ni 17 voters romkha Congress bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Congress bodolni achukphang Deepak Chakraborty tei tangphang yakchu Habil Mia, Minority Cell Chairman Rolamin Khondar, Boxanagar Congress ojama Abul Kher akusong. Boxanagar বিধানসভা কেন্দ্রে তিনজন বিজেপির বিশিষ্ট নেতৃত্ব ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস দলের নীতি এবং আদর্শের প্রতি ওনারা আগ্রহান্বিত হয়ে বিজেপি দল ত্যাগ করে আজকে কংগ্রেস দলে জয়েন করেছেন। তাদের মধ্যে মানিক্যনগরের টনি মগ, ফকিরাদলা গাঁও পঞ্চায়েতের কবির হোসেন এবং করালিয়ামুড়া এনসি নগরের ফারুক হোসেন। ওনারা এই তিনজন ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসে যোগদান করেছেন এবং এই তিনটি পরিবারের 17 জন ভোটার নিয়ে ওনারা আজকে কংগ্রেসে জয়েন করেছেন। এবং আমরা আশা করি আগামী দিনে ওনাদের স্ব স্ব গাঁও পঞ্চায়েতে ওনাদের কর্ম প্রচেষ্টায় কংগ্রেস দলের শ্রীবৃদ্ধি ঘটবে। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo haino hai lama swnamjaknani sanlaimung tisawi Kodamtolani simi Dharmanagar thangmani lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Haste haphang Tripura hasteno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo. Phiyaba tabuk phano hasteni dalbidal kami amchaio nangkukmani chwng pherang nungjaknai twi tei lama kaham swnamwi rwjaknani sanlaimung twiwi sal phaikha hwnkhe no kaisa khe kaisa thaio lahar kasulainani nango tongkosong lukurok. Abo hai kheno bisi brwichi laiwi tongkha tabuk phano Isai Joypur amchaini lahar swnamwi rwjakya kho. A patimungno rwgwi MLA rokno samani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi kwrak salo haino hai lama swnamjaknani sanlaimung tisawi Kodamtolani simi Dharmanagar thangmani lahar kasulaikha amchaini tongkosong lukurok. Aswla amchaini lukurokni kaisano sanmung borokni samung dakti dakti supungwi rwjaknani bagwi. প্রধান মেম্বার কতদিনও কইছে না। কইলা অইবো, অইবো, কইলা অইবো, এখন আমার রাস্তা অইছে না। কত বছর ধরে খারাপ? 40 বছর থাকি। 40 বছর ধরে খারাপ? 40 বছর থাকিয়া। এটা কোন গ্রাম পঞ্চায়েত? আর জায়গাটা কিতা ধরে? এই রাস্তাটা জায়গা কিতা ধরে? ইসাই জয়পুর। ইসাই জয়পুর। রাস্তাটা কত বছর ধরে খারাপ? 40 বছর। এটা জানাইছইন নি? প্রধান মেম্বার উম্বার এরা জানাইছইন? এমএলএ জানাইন নি? এমএলএ জানাইন নি? এমএলএ? এমএলএ মাটি কয় টুকরি ফালাইয়া গেছইন ইয়া। এমএলএ রে জানাইছইন নি? এমএলএ আইয়া কত মাটি কাটিয়া গেছে। আর এরপরে রাস্তা হইছে না? 2 বছর আগে কইছেন, 2 মাসের মধ্যে রাস্তা হইব। আর ওখানে কাজ ধরা হইছে না? না, ওখানে রাস্তা হয় না। যাদবলাল নাথ। যে রাস্তার উপরে বইছইন, এই রাস্তা কই থেকে কই গেছে? Aswla lahar kasumungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Aswla abo hai khe lahar kasujakmani bai khangnwi bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Abo bai thanglaisu khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai poultry farm ni mwnam bahai tei yongsa koksani jwngjalno twi Bisramganj Borjolani lukurok chechori mai lahar kasulaikha. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Sipaijala DM Doctor Siddharth Shivjaiswal. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha BJP ojama Ratan Debnath ni kaisa poultry farm tongmani hwnwi. Phiyaba a poultry farm ni bahai mwnam tei thampuini bagwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha. Dal bidal jwngjalno khobwi bemar akorok manjakmani kami amchaio tongnai lukurokni bisingo. Paithago a patimungno rwgwi kwrak salo poultry farm ni mwnam bahai tei yongsa koksani jwngjalno tei Bisramganj Borjolani lukurok chechori mai lahar kasulaikha. Patimungno tei koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha Ratan Debnath no haphangni bwkhaktwibo saklaimung rwjakha hwnwi poultry farm no rwgwi dakti dakti saktharmung naharnani bagwi phiyaba abo mungsa khunju kanliya Ratan Debnath. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi Bisramganj Borjolani lukurok chechori mai lahar kotor kasulaikha. Health को लेकर कोई न्यूसेंस था, यहाँ पे इंक्वायरी हो रखी थी। Pollution control board से इनको वार्निंग दिया गया था, इन्होंने कोई करेक्शन नहीं किया है। करेक्शन नहीं किया है तो आज उसका दोबारा इंस्पेक्शन करा के क्लोज करा देंगे। पब्लिक। हाँ जी। আর পোল্ট্রি ফার্মের লাগি মাছির লাগি তো থাকতে পারে না মানুষে, খাইতে পারে না, খাইতে পারে না। এরপর দুর্গন্ধ আছে। হ্যাঁ, তাহলে 1 বছর হয়েছে, এরপর যে, তো মাইনে হয়েছে, এরপর 2 মাসের আগে টাইম দেওয়া হয়েছে, আপনি কি করবেন করেন। 15 দিনের টাইম দাও, ঠিক আছে, 15 দিনের টাইম দিলাম। 15 দিন পরে আবার 2 মাস টাইম দিলাম, 2 মাস টাইম দিছি পরে তাইলে কোনো কিছু করলো না। ডেলি গিয়া কিতা জানি একটা মতো ভাত ওষুধ দেয়, দিলে মাছিটি মরে আবার ভাত পড়ে। হ্যাঁ, কেউ খাইতে পারে না। হ্যাঁ, কখনো আমি বাড়িতে আইছি কাজের থেকে, আমরা দিন মজুরি খাই না মানুষ, পয়সা করে যদি ভাত না খেতে পারি, তাহলে আমরা দুনিয়ার বাচ্চা লাভ কিতা? Lar kasamani koktwma mankheno thangwi sogwikha Sepahijala DM Doctor Siddharth Singh Jaiswal. Aswk lahar kotor kasojakmani bai khangni bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Abo bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi jeboni kokthum chini khorang. Kwrak salo Montri Sudhangshu Das ni manjakmungo Khowai DM Conference Hall nogo review meeting khlaijakha. Manjakha Khowai DM Rajat Pant, Khowai District Council President Arpana Sinha Roy, Khowai Magistrate Charu Verma, Khowai Municipal Council Chairperson Debashish Nath Sharma, Khowai Panchayat Samiti Chairperson Tinku Bhattacharya no khobwi tei kubun officers rok. Asalni koksa pandao kok sanani thangwi Montri Sudhangshu Das sakha 2025-26 bisini Khowai hangkorni tinini puila review meeting khlaijago hwnwi. Aswk 2024-25 tei 2025-26 bisini rang budget no twi sajakha koklam tei AC rung swrwngnairokni scholarship no twiwi bo sajakha koklam. माननीय मिनिस्टर श्री सुधांशु दास सर का, जिन्होंने আজকে আমাদের fishery department, ARDD এবং এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের 2025-26 অর্থ বছরের খোয়াই জেলায় প্রথম রিভিউ মিটিং হচ্ছে। এটা আমাদের একটা রুটিন প্রোগ্রাম। আপনারা জানেন, আমরা প্রতি বছর দুইবার করে জেলাভিত্তিক আমরা রিভিউ মিটিং করছি। এই রিভিউ মিটিংয়ের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে এই জেলায় 24-25 অর্থ বছরে আমরা যে অর্থ বরাদ্দ করেছিলাম বা যে স্কিম প্রজেক্ট হাতে নেওয়া হয়েছিল, সেটা কতটা বাস্তবায়িত হয়েছে, এই বিষয়ের উপর আমাদের আলোচনা হবে। এর সাথে সাথে 25 এবং 26 অর্থ বছরে আমাদের সরকারের পক্ষ থেকে যে বাজেট বরাদ্দ করা হয়েছে, আমরাও যে স্কিম হাতে নিয়েছি কিংবা central government sponsor যে সমস্ত স্কিম আছে, state government sponsor যে সমস্ত স্কিমগুলি রয়েছে, বিশেষ করে এই জেলার যারা মৎস্য চাষী আছেন, প্রাণী পালক আছেন, তাদের স্বার্থে যেগুলি আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, সেটা কিভাবে কাজ হচ্ছে, কতটা হয়েছে, সেই বিষয়ের উপর আমরা আলোচনা করব। এর সাথে সাথে এই জেলায় যারা এসসি কমিউনিটির লোক আছেন, তাদের জন্য আমাদের দপ্তরের পক্ষ থেকে, এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে যে সমস্ত পরিকল্পনা হাতে নেওয়া হয়েছে, বিশেষ করে ছাত্রছাত্রীদের স্কলারশিপের বিষয়, এসসি কমিউনিটির তাদের ইকোনমিক্যাল ডেভেলপমেন্ট বা সামাজিক উন্নয়নের জন্য আমাদের যে পরিকল্পনা আছে, সেগুলিকেও বাস্তবায়িত করার লক্ষ্যে আমাদের এই মিটিং। মূল বিষয়, আমাদের আজকের এই মিটিংয়ের সিদ্ধান্ত হবে এই জেলাকে বিশেষ করে ফিশারি এবং এআরডিডি ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে কিভাবে সর্বোচ্চ সুবিধা পৌঁছে দেওয়া যায় এবং মাছ, মাংস, ডিম, দুধের উৎপাদন কিভাবে বৃদ্ধি করা যায় এই জেলায়, আমাদের যেটা চাহিদা আছে সেটাকে কত দ্রুত পূরণ করা যায়, এই বিষয়ের উপর আমাদের একটা সিদ্ধান্ত হবে। এখানে উপস্থিত বিভিন্ন জনপ্রতিনিধিগণ আছেন, অফিসিয়ালরা আছেন, তাদের সবার পরামর্শ আমরা চাইব এবং একটা কংক্রিট বা একটা ফ্রুটফুল ডিসকাশন হবে এবং একটা সিদ্ধান্তে আমরা উপনীত হব, যাতে এই ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে বেশি থেকে বেশি মানুষকে সুবিধা পৌঁছে দেওয়া যায়। Khowaini simi Bibramni kokthum chini khorang. Phainai 21st June salmario International Yoga Day khlaijaknani thangwi tongo Hapania International Fairground ni Indoor Hall nogo. Kwraksalo kaisa kokthum panda khlai o kokno saka Sports Minister Tinku Roy. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi Montri Tinku Roy saka o salni pandao narwai okra wngwi manjaknai hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha hwnwi. Abono karwibo asalo hangkor bwkha haste block beremo palaijaknai Yoga Day hwnwi saka. Media কর্মী যারা উপস্থিত হয়েছেন, আপনাদের সকলকে শুভেচ্ছা জানাই। এবং আমরা আমাদের দুটো দপ্তর, বিশেষ করে আমার স্পোর্টস দপ্তর এবং social welfare, social education, এই দুটো দপ্তরেরই কিছু কিছু বিষয় আপনাদের সামনে তুলে ধরতে চাই। প্রথম বিষয়টা হলো, আপনারা সকলেই জানেন যে 21 তারিখ আন্তর্জাতিক যোগা দিবস 2025 যেটা মানানো হবে। এবারে যে থিমটা হচ্ছে, এটা হলো Yoga for One Earth, One Health, অর্থাৎ এক পৃথিবী এক স্বাস্থ্য। এই থিমের উপরেই এবার গোটা দেশে এই যোগাটা পালন করা হয়েছে। এবং প্রধানমন্ত্রীজি নরেন্দ্র মোদীজি এবার তিনি জোর দিয়েছেন যেন আমাদের গোটা ভারতে 1 লাখ জায়গাতে যোগা এই যে অনুষ্ঠানটা করা যায়, এরকম একটা সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে। এবং 10টা দেশের, পৃথিবীর 10টা দেশের সঙ্গে যৌথ উদ্যোগে এই যোগাটাকে পালন করার এরকম একটা সিদ্ধান্ত হয়েছে। এবং গোটা দেশে 1000 এরকম যোগ পার্ক তৈরি করার আরও সিদ্ধান্ত করা হয়েছে যে এই দিন থেকে যেন 1000 এরকম যোগ পার্ক, সকালবেলা যেখানে যোগা করবেন মানুষে, এরকম একটা সিদ্ধান্ত হয়েছে। আমরাও প্রয়াস করবো আমাদের রাজ্যে এরকম করা যায় কিনা। তো আমাদের এই যোগা যেটা আমরা পালন করি, আমাদের রাজ্যভিত্তিক যেটা পালন করা হয়, আমরা কয়েক বছর ধরে, আপনারা জানেন, আমাদের হাপানিয়া ইন্টারন্যাশনাল যে মেলা গ্রাউন্ড যে হলটা রয়েছে, সেই হলেই আমরা, ইনডোর হলে সেটা পালন করছি। এবারও সেখানে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী উপস্থিত থাকবেন, চিফ সেক্রেটারি উপস্থিত থাকবেন, ডিজি সাহেব উপস্থিত থাকবেন। সেখানে আমরা এই অনুষ্ঠানটা পালন করব এবং সারা রাজ্যে প্রত্যেকটা জেলার প্রধান শহরেও অনুষ্ঠিত হচ্ছে, প্রত্যেকটা সাব ডিভিশন শহরেও অনুষ্ঠিত হচ্ছে এবং ব্লক স্তরেও এটা আমরা ব্যাপকভাবে প্রচার প্রসার চালিয়েছি, সেখানেও যেন এই অনুষ্ঠানটা হয়। এছাড়াও আমাদের হাপানিয়া মেলা গ্রাউন্ডে ওই দিন ওই ভেন্যুতেই একটা রক্তদান শিবিরও আয়োজন করা হবে স্পোর্টস দপ্তরের পক্ষ থেকে। এবং বাকি সারা রাজ্যে যেখানে যেখানে যোগা পালন করা হবে 21 তারিখে, 20 তারিখে সেখানে স্বচ্ছ ভারত পালন করা হবে, স্বচ্ছতার উপরে জোর দেওয়া হয়েছে। তো আমাদের এই যোগা উৎসবের জন্য আপনাদেরকে আমন্ত্রণ জানাই। সকাল 7 ঘটিকায় মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সেখানে উপস্থিত থাকবেন এবং এই যোগাতে তিনি অংশগ্রহণ করবেন। আপনারাও সকলে আসবেন এবং এই যোগা যে অনুষ্ঠানটা, সেটা যেন গোটা রাজ্যে প্রচার প্রসার হয়। আর এবার সবচেয়ে বড় যেটা হলো, গোটা দেশে কিছু কিছু জায়গায়, স্পেশাল জায়গাকে আইকনিক যোগা সেন্টার হিসাবে সেখানে যোগা পালন করা হচ্ছে। আরও সিদ্ধান্ত করা হয়েছে যে এই Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. শতাংশের উপরে যারা দিব্যাঙ্গ, যাদের Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hwnkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang phano nangni pick khe di. Visit khlai di Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha.